श्रीरामरक्षास्तोत्रम्। अस्य श्रीरामरक्षास्तोत्रमन्त्रस्य बुधकौशिकऋषिः, श्रीसीतारामचन्द्रो देवता, अनुष्टुप्छन्दः, सीताशक्तिः, श्रीमान् हनुमान् कीलकं, श्रीरामचन्द्रप्रीत्यर्थे रामरक्षास्तोत्रजपे विनियोगः। अस्य श्रीरामरक्षास्तोत्रमन्त्रस्य is a compound word. बुधकौशिकऋषिः is a compound word. धा स्मः प्रणः। श्री सीतारामचन्द्रः is a compound word. It becomes Shri सीतारामचन्द्रो because of sandhi. Devata anushtup छन्दः छा स्मः प्रणः। सीता शक्तिः, श्रीमान् हनुमान् कीलकम्, श्रीरामचन्द्रप्रीत्यर्थे is a compound word. The last tha is mahapranah. Ramarakshastotrajape is a compound word. Viniyogah. अस्य श्रीरामरक्षास्तोत्रमन्त्रस्य बुधकौशिकऋषिः, श्रीसीतारामचन्द्रो देवता, अनुष्टुप्छन्दः, सीताशक्तिः, श्रीमान् हनुमान् कीलकं, श्रीरामचन्द्रप्रीत्यर्थे रामरक्षास्तोत्रजपे विनियोगः। ध्यानं ध्यायेदाजानुबाहुं धृतशरधनुषं बद्धपद्मासनस्थं पीतं वासो वसानन्नवकमलदलस्पर्धिनेत्रं प्रसन्नं वामाङ्करूढसीतामुखकमलमिलल्लोचनं नीरदाभं नानालङ्कारदीप्तं दधदमुरुजटामण्डनं रामचन्द्रं। ध्यानं धास्मः प्रणः। ध्यायेत् धास्मः प्रणः। The changes to the because of sandhi. Ajanubahum is a compound word. Dhyayedajanubahum because of sandhi. Dhritasharadhanusham is a compound word. Both dhasamah pranah. Ajanubahum dhritasharadhanusham because of sandhi. Baddha padma asana padmasana stham. Baddha padmasana stham is a compound word. The second dha and tha are mahapranah. Pitam vasah. Pitam vasah because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Vasah becomes vaso because of sandhi. Vasanam navakamaladala spardhinetram is a compound word. Dhas mahapranah. Vasanam navakamaladala spardhinetram because of sandhi. Prasannam. Vama anka vamanka rudha dhas mahapranah. Sita mukha khas mahapranah. Kamala milat, the th changes to l. Lochanam. Vamankarudha sita mukha kamalamilallochanam is a compound word. Neeradabham. Neerada abham neeradabham is a compound word. Bhas mahapranah. Vamankarudha sita mukha kamalamilallochanam neeradabham because of sandhi. Anuswara changes to na. Nana alankara nana deeptam is a compound word. Dadhatam, the second dha is mahapranah. Nana deeptam dadhatam because of sandhi. Urujatamandanam. Dadhatam urujatamandanam. Urujatamandanam is a compound word. Ramachandram is a compound word. Dhyanam ध्यायेदाजानुबाहुं धृतशरधनुषं बद्धपद्मासनस्थं पीतं वासो वसानन्नवकमलदलस्पर्धिनेत्रं प्रसन्नं वामाङ्करूढसीतामुखकमलमिलल्लोचनं नीरदाभं नानालङ्कारदीप्तं दधतमुरुजटामण्डनं रामचन्द्रम्।